Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 6 tarík Októbor 2025. Aijjar hóboror surhí. Amerikar hókumotor toiyari Folostin larái bon goríbar. Switzerlandor hókumotor aros, Cainare Bormar military saf dibar. ARSA Mog hátiyar dóijje dé dháiyor laráir perecan. Turki, Spain, Morokkor elan, Folostin Gazar jenosaidore rukíbar. UN Human Rightsor aros, Rohingyar bisaror toiyari. Amerika Pakistanor boitók decóre torki goríbar. Rohingyar mabafor aros, fuaindóre ziyólottún eri dibar. Aijjar hóboror kúlasa. Amerikar hókumotor President Donald Trumpor Foreign Minister Marco torfóttun Folostin Gazar modde lagatar modde Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun bom hámla gorédde híbar modde beca beci Folostin Gazar manúic ókkol mara zadde héndilla mafela ínore zoldi hól goríballa de bom hámla ókkol gorédde ínore rúki zaibolla bóli Amerikanor Foreign Minister torfóttun elan goijjé dé híyanor fuañtera héndilla Folostin Gazar Hamasor dhaidde Amerikanor hókumot loiyóna héndilla ziín niki Israeli decótte ókkol nozorbandi rakí hínore eri dedde óile mumikká zoldi larái hótom ói zaibói bóliyó Amerikar President Donald Trumpor torfóttun elan goijjé dé híyanor fuañtera héndilla Folostin Gazar mafelare Middle East Arab decótte OIC de héndilla international dhái ókkol loi miliyán hól gorí zaibolla bóli Amerikar hókumotor torfóttun toiyarit loibó bóliyó hoiyé. Yián óiye dé US report. New Zealandor hókumotor MP Mister Philor torfóttun héndilla China'r President Jinpingor hókumotor torfóttun Bormar military chief toitta President Min Aung Hlaingor torfóttun lagatar modde power ore thikai no fare dé héndilla torika loiyóna New Zealandor hókumotor torfóttun Chinare saf dibolla bóli aros goijjé dé híyanor fuañtera héndilla China'r kessú modotor zoriya military ókkole power ore thikai rakí fare héndilla decótte ókkolore beca beci zulum ókkol gorí aiyé dé héndilla mafela ínore zoldi rukíbolla de New Zealand de China'r hókumot loi miliyóna Bormar military saf dedde óile mumikká power ore din rakí no faribó ar decór bútore cánti boni aibó dé híyanor fuañtera ehónor thaimor modde Chinaye saf dedde óile Bormar bútore hom thaimor bútore decótte saádde héndilla democracy cánti de decótte zimmadar ókkol bon gorí rakí dé hínoreyó eri di zaibó dé héndilla halotot dehá zadde híyanor fuañtera New Zealandor hókumotor torfóttun miliyóna Bormar military re saf dibolla dorhás goijjé. Yián óiye dé New Zealand China report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modde Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje dé dhái zibá ARSA de héndilla Mog hátiyar dóijje dé dhái loiyóna larái zobordos óiye bóliyó héndilla Burmese mediar torfóttun elan goijjé dé híyanor fuañtera héndilla kessú ARSAr hátiyar dóriya dhái ókkol mara giyé bóli hoi Burmese mediar torfóttu de héndilla Maungdaw elakar bútottin manúic ókkole hoi aileyó héndilla Mog hátiyar dóijje dé hotá hoiya zimmadar Khain Thugar torfóttun honó ekkán elan no goré dé híyanor fuañtera ehónor thaimor modde Rohingya Freedom Fighter ARSA torfóttun Mog hátiyar dóijje dé dhái loi larái óiye dé íbar modde Mog hátiyar dóijje dé dháir torfóttun beca beci luksán óiye bóliyó ARSA report motafek zana giyé. Ehónor thaimor modde Maungdaw, Buthidaung de oinno cóoror elakar modde asé dé Rohingya ókkol beca beci hána fina loi biyaram loi sintat asé dé híyanor fuañtera Maungdaw elakat asé dé Rohingya ókkolo beci sintar modde asé dé híyanor fuañtera mumikká héndilla ARSA lorasora bari aiyé dé híyanor modde Rakhine ókkolo sintat asé bóliyó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar ARSA report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de héndilla militaryr torfóttun Folostin Gazar uore jenosaid óiye dé héndilla mamala yíanoré elan nogorér ar muúmikká hítararé ekcon loi zaibolla bóli fañssánor uore foijjonto dece milina protest demonstration goijjé dé. Ér bútore héndilla Turki President Erdogan edde héndilla Spain edde, Netherlands edde, Morocco edde héndilla aró dec ókkole miliyena Israelor uore óiye dé jenosaidoré zoldi rukíbolla edde jenosaid gorí aiyé dé Israelor hókumotoré duniyar kanun loiyena sáza di zaibolla edde Folostin Gazar uore modot goríbolla héndilla becá-becí Turki edde, Spain edde héndilla aró Netherlands or torfóttun dorhás goijjé dé híyanor fúañtena zoldi duniyair torfóttun saf diyena Folostin Gazar jenosaidoré bon goríbolla edde jenosaid óiye dé híyanoré elan goríbolla yó decóitta ókkole horotal gorí abas tuillé. Yían óiye dé Turki report. UN Human Rights Councilor zimmadar Mister Volker Turkor torfóttun UN edde international dair hañsé Myanmar Arakan State or bútore Rohingya ethnic minority edde oinno koum ókkol becá-becí zulumor cíkar ói aiyé dé héndilla military ókkoloré saf dibolla edde Rohingyar uore sóiyi bisaroré fai zaibolla bóli human rights or zimmadar Volker Turkor torfóttun international dair hañsé dorhás goijjé. Ehónor thaimor modé Bangladec Cox's Bazar camp or bútore héndilla 8 bosóror uore foijjonto zulumor cíkar óiyena mukabela gorí táka foredde e Rohingyar uore sóiyi bisar loiyena nizor decót right loi wafes zai faribólla bóli UN or dair torfóttun modot goríbolla edde héndilla Rohingyar uore óiye dé zulumor uore ekcon loibolla bóli yó dorhás goijjé. Yían óiye dé UN report. Pakistan Prime Minister Sharif edde Pakistanor military chief Asif edde Amerikar President Donald Trump edde Amerikanor Foreign Minister Marco torfóttun Amerikanor rajdháni Washington DC modé sófor gorí boithókot mocuwara goijjé dé íba modé Amerika edde Pakistan loiyena duní dece miliyena decóre torki goríbolla edde ham horos gorí zaibolla edde héndilla India edde Pakistanor bútore nuclear attempt war óde héndilla hálot modé lorair mukabela gorá foijjé mamala yíanoré President Donald Trump e miliyena cántir torof mamalaré hól gorí diyé dé yíanor uore héndilla Pakistanor military edde Prime Minister or torfóttun Donald Trump or edde Donald Trump or hókumotor daire becá-becí cúkuriya gán adai goijjé dé híyanor fúañtena Middle East or bútore soledde perecanir mamalaré hól goríbolla edde Pakistan, Saudi Arabia edde héndilla aró becá-becí dec loi miliyena Amerikan loi sáñt di ham gorí zaibor asé bóli yó hoiyé. Yían óiye dé Pakistan US report. Myanmar Arakan State ot edde Bangladecor camp or bútottún zulumoré bordac gorí nofarí nizor zanoré basaibólla atarafor decót Malaysia, Bangladec, Thailand edde héndilla Arab decor modé foóñiccé dé Rohingyar gura fuain ókkol héndilla ziyólor bútore 6-7 bosór foijjonto mukabela gorá forer. Hás gorí Malaysia ziyólor bútore héndilla becá-becí dabai ocúd nofonor zoriya Rohingyar fuain ókkol biyaram edde héndilla kessúr zan ókkol hári zargói bóli yó maa baf ókkole perecanir sáñte Arakan Times media modé dorhás goijjé dé híyanor fúañtena dec bidecót asé Rohingya daidor zimmadar ókkolor hañsé Rohingyar gura fuain ókkol, bái boin ókkol ziyólor bútore honó hosúri sára zindigir mukabela gorá foredde e Rohingya ókkoloré eri dibolla bóli héndilla dec bidecór hókumotor edde UN edde international dair hañsé dorhás gorér. Aró becá-becí Rohingya hoóde íba jenosaid loi mukabela gorá forer. Arakan State or modé Rohingyattu honó passport, visa, document, decór right citizenship notónor zoriya héndilla atarafor decót foóñiccé dé e Rohingya ókkol fulic military héndilla immigration hátor modé dóra há di hítarar bicí zulumor cíkar ór bóli yó hoiyé. Yían óiye dé dec bidecór Malaysiar report. Alhamdulillah, onorá beggúnoré cúkuriya. Arakan Times hóbor soóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arakan Time ore subscribe goróiya, onorá beggúnoré Arakan Time team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya ar beggúnoré. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.